Witajcie, tu Ostrzej z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole kolejna gra od wydawnictwa Iten z serii Funbrick Series, a jest to Bonfire Party, czyli bardzo przyjemna kooperacja, mini kooperacja od 2 do 4 graczy, gdzie staramy się rozpalić tutaj ognisko. Zacznę od tego, że kładziemy podstawę ogniska, a także każdy z graczy dobiera po 5 czerwonych zapałek i 5 niebieskich. Zawsze trzymamy je tak, żeby nie było widać, jaki będziemy wybierać sobie kolor. I na 3-4 wykładamy od 1 do 3 zapałek, po to, aby rozpalić ognisko. Aby rozpalić każdy poziom, musimy wyjąć zapałki w liczbie 1 niebieska lub 1 czerwona, aby rozpalić pierwszy poziom. Na przykład 2 niebieskie lub 2 czerwone, aby drugi, aż wreszcie 5 niebieskich lub 5 czerwonych, aby rozpalić piąty poziom ostatniego ogniska. No nie jest to wcale takie proste, bo powiedzmy, jeśli ja w pierwszej rundzie grając 2 osoby wystawię niebieską i niebieską zapałkę, no to niestety nie udało nam się. Jeśli ja wystawię w kolejnym ruchu znowuż niebieską, a inny gracz wystawi czerwoną i mamy układ tak, że teraz mamy po 1, no to pierwszy poziom mamy rozpalony. Teraz, gdybym ja wybrał na przykład czerwoną i przeciwnik czerwoną, oczywiście przypominam, że wybieramy to tak, że nikt nie wie, jaką zapałkę położymy, no to mamy w tym momencie 2 czerwone, czyli udało nam się zrobić drugi poziom. No i gramy tak długo, aż uda nam się wszystkie 5 poziomów rozpalić i wtedy wygraliśmy, albo aż niestety skończą nam się zapałki i wtedy przegraliśmy, a bardzo łatwo mogą się one wykończyć w momencie, kiedy na przykład mamy mieć 3 już zapałki danego koloru, a na przykład zrobimy tak, że ja wyciągnę dla pewności powiedzmy 2 niebieskie, licząc, że tu współgracz wyciągnie 1 czerwoną i 1 niebieską. On na przykład stwierdził, że chce mieć pewność i wyciągnie też 2 czerwone, sądząc, że na przykład ja wyciągnąłem 1. No i okazuje się, że mamy 2 takie, czyli nie możemy trzeciego poziomu rozpalić. No i tak gramy, próbując zgadnąć, domyślić się, co zrobi przeciwnik. Brzmi banalnie, wcale takie nie jest, bo wiele razy żeśmy na drugim poziomie padali, gdzie do upartego ja na przykład szedłem w jeden kolor, Tomek w inny. No i mimo wszystko nie udało nam się na późniejsze etapy już wbić, bo po prostu zabrakło nam zapałek. Bardzo przyjemna, jak zawsze, jeśli chodzi o wydawnictwo i tej gierki, no bardzo fajnie wykonana, wszystko w drewnie, totalny minimalizm, a mimo wszystko super zabawa. Także oczywiście tę grę, jak i całą resztę serii polecamy. Dzięki za uwagę i do kolejnego, cześć.